Dzień dobry, tu widać ręce zawodowca i obiecany comparison wymiarów obudów. Także widać, że obecna jest mniejsza sporo od nowej. Mogę od razu pokazać, jak mi się uda, filtry antykurzowe. Tutaj mamy jeden z dołu, drugi z góry i jeszcze trzeci, który montuje się na ścianę. I cóż, ilość kabli tutaj w środku wszelakich w porównaniu do tego przeraża, ale jakoś będziemy się starali przy pomocy profesjonalnych narzędzi to skutecznie ogarnąć. Pierwszym krokiem jest, jak widać, wypierdzielenie starych bebechów, nie, źle powiedziałem. Jako pierwszy krok wypierdzielamy bebechy ze starej obudowy i kładziemy sobie na uprzednio przygotowanym zawodowym, rozładowanym elektrycznie ręczniku, żeby nie piznął ich sztrum i nie zasyfiły się kurzem. Tak więc, kiedy poprzednia obudowa jest już wybebeszona, wszystko bezpiecznie znajduje się na handtuchu, można przystąpić do dalszej czynności, którą jest... Co jest dalszą czynnością? Będziemy montować chłodzenie. Patrząc na rozmiary tego chłodzenia i tego chłodzenia, napawa nas to strachem, ale nie lękamy się. Jeśli pasta z proca przypomina raczej skorupę, to najpierw lepiej ją wyczyścić i nałożyć nową, szczególnie że tutaj w zestawie, gdzieś ona była, otrzymujemy odpowiednio pastę termoprzewodzącą? Termoprzewodzącą. Z pomocą dla noobów przychodzi instrukcja, a jeszcze większą pomocą jest to, że na stronie Silentium PC są filmiki, jak to zamontować. Tak więc, pomagając sobie tym, jakoś to gigantyczne chłodzenie postaramy się przymocować. Nie ma dziury. Cudownie. Na wszelki wypadek zamontowaliśmy sobie RAM, żeby zobaczyć, czy w ogóle to... czy się zmieści. No i cóż, zmieści się. Teraz przykręcamy takie nie wiem w sumie jaką to ma profesjonalną nazwę. Potem na to montujemy pokaźnych rozmiarów radiator. Miejmy nadzieję, że zmieści się z pokaźnych rozmiarów kartą graficzną. I potem w poprzek wszystko montujemy taką glajzą. Teraz są różne szkoły aplikowania, nie, to nie jest marihuanina, aplikowania pasty termoprzewodzącej, czy termoizolacyjnej w sumie, jeżeli się... Termoizolacyjnej nie. My wyznajemy opcję, że należy na środek dać ilość wielkości ziarenka grochu, a potem po przyczaśnięciu tego radiatorem to rozpłaszczy się po powierzchni tak, jak powinno być. Tak więc daję. Czyli mniej więcej tyle. Nie zapomnijcie odkleić taśmy z dołu radiatora. Niemiecka precyzja, śląski temperament. Teraz glajza. Ślizga się? I teraz skręcamy takimi fajnistymi śrubami ze sprężyną. Z jednej i z drugiej strony. Dobra, kiedy już po niemałych bojach uda się przymocować radiator, przechodzimy do montowania pokaźnych rozmiarów wentylatora. Dobra, kiedy po trudach i znojach udało się zamontować wentylator na radiatorze, można się zabierać za montowanie w zasadzie płyty głównej. Teraz, proszę Państwa, motyw najgorszy, czyli przepraszam, wypikać dużo małych kabelków, które podpina się w bardzo małe skrzętne wejścia, tak więc nagrywania tego oszczędzimy, bo tu jest dużo wulgaryzmów. Złota rada dla mistrzów. Tutaj mamy ekstra takie fajne dziury w obudowie, żeby sobie ładnie pod nimi puścić kable, żeby nie było burdelu w obudowie. I już to zaczyna nabierać jakiegoś logicznego wyglądu. Nie zapomnijcie o najważniejszym. I teraz najgorszy wybór, czyli w którą kieszeń zamontować dysk. Losujemy. Wpadła bomba do chałupy, rozwaliła Niemcom dupy, coś tam, straty taty w ten. Dysk podpięty i w życiu nie widziałem takich zajebistych zaślepek, żeby nie trzeba było ich wyłamywać, tylko można było cywilizowanie odkręcić. Teraz montujemy kartę tak zwanej grafiki.
Proszę się nie śmiać z rozmiaru płyty głównej, w tym momencie rozmiar nie ma znaczenia. Karta już bezpiecznie na swoim miejscu, teraz tutaj ręce zawodowca i montujemy zasiłkę. Tutaj już cywilizowanie nie u góry, a na samym piekielnym dole. Zasiłka siedzi, teraz trzeba by to było wszystko optymalnie zasilić. Zasilić zasiłka. Wszystko zdaje się generalnie podpięte. Próbny test na otwartej obudowie. Miłosz... Nie, czekaj, nie wejdzie jakiś kabel w coś? Coś tu nie... Tu, dobra, pol. Zasiłka idzie. Procek się kręci. Ten się nie kręci. Ale nie wiem, może go trzeba włączyć. Spróbuj. Nie wiem. Spróbuj inny. Żaden nie działa. Także, proszę Państwa, po ilu godzinach roboty? No 2,5 do 3 godzin. Wszystko udało się podpiąć, co prawda nie bez problemów, bo troszkę nam się zapomniało niektóre kable podpiąć, ale wszystko działa, profesjonalne oświetlenie z latarki, wszystko działa bez zarzutu. Polecam również dla purystów, żeby kable się nie walały po kąpie, spiąć je sobie takimi plastikowymi tegesami. No i cóż, no i teraz posprzątać ten burdel. Dzieło dokonane. Działa pięknie, pięknie się również prezentuje, okazale. Tutaj mamy ładne podświetlanie przycisku start. Tutaj mamy te bariery, jak już wcześniej mówiłem. Możemy sobie włączyć wiatraki dla lepszego chłodzenia. Stacja dokująca, filtry antykurzowe. No cóż, takie małe, w porównaniu do tej, nie takie zaś małe, cudo. No i to było tyle. 3 godziny roboty, ale się udało. Linki do obudowy i chłodzenia w opisie. A tymczasem ja się z wami żegnam. I idę sprzątać. Pysk. Und geht gelassen ran, lassen ran, lassen ran. Und im Dunkeln spricht dann